tagasisõit . Sõidame nagu selle Nordeka kest Nordea keskuse siin välja on ja siis mõtleme, kas me läheme läbi Balti jaama äkki hoopis ja sealt lähme äkki sinu juurde. Näiteks. Ühesõnaga, teeme seal, noh, siis vaatame jooksvalt. Lähme. Ma katsun, see ei logise. On kergelt jahe, jah. Korralik pemm oli nägid ikka, kõradi selline vaatab kohe mõnuga kohe. Endal ei taha, kui ilusam vaatab, see on siuke, noh. Võibolla ole mingit teatud numbrist, võib ju olla või. Iga kuu 20 milli peale tiksub maasta olnud. Ei jäi riik. On Nautica, see on see keskus, jah. Kunagi see nimi mu meelde ei jää. Korralik jahedus. Kille istutamine käib. Neiud on pruunid nagu šokolaadid.
seal mäe peal, ma pole ammu käinud seal, kus see impotendi unistus on ja siis seal kunagi tuleb minna. Ja vaad, vahel on mere ääres, kus täna on ikka kõvasti jahedam, siis kui ma käisin, kui oli jõhkertuul, siis oli ikkagi hoopis soevna. Et ikkagi nagu on mingi meretuul, kohe on tunda või kas on. Fotosessioon käis kõva vaata. Rull usutamist tuleb midagi väga välja, aga teeme pilt! See naisi taga oli päris hea sõita, väga lõhnoidel. See on see, et ei, mul on nagu kannatav ilusti. Ma lihtsalt nagu... ei, ole. Mis sa siin trikitad?
Aa, selles mõttes, jah, jah. Filmistaar, õige, õige. Korralik päike, vaat siin on päris hea juba nii. Punane mati. Keegi ei viitsi olla. Tit-tit-tit! Oh, ei väga vahva on. Siin läks ikka väga soojaks. Nüüd läheb soojemaks vaata, mida kaugumale merest tähendab. Oleks vahepeal varmad külmetama juba. No muidugi, muidugi. See on see. Nüüd on natuke aega. Saab kui puhata, jalgu liigutada käsi. Oh, näe. See on ikka palju ilusaid naisi Eestis, ha? Ikka naisi, jah. Vaatad kohe silma, nüüd kohe puhkab, ütleme nii. Mis komme? See vaatamise komme. Ei, see vaatamise komme on jumal okei, vaata. Selle kohta öeldakse niimoodi, et me nüüd võib ju ikka vaadata, kas kohe tellima ei pea. Thank you.
Vaata, autot tulevad paremalt. Lähme siit tee, selle kõnni tee peale. Oh, хорошо. No, mis seal häda? Ei midagi ole häda. Kõrred, ratta tee. Oli, seal oli ratta tee, sõber, oli. Enam ei ole. Nüüd lähed edasi. Nüüd lähed edasi, jah. Mõtlesin, et keeran või ei keera, siis mõtlesin, ma parem pidurdan. No, vähemalt pidurid töötavad. Siit lähme üle. Jah. Vaatsin, et järsak tuli. No! Olgu mõtlesin, et saad alles, vaatsin, oh shit, nii ka järsak pidur. Oh. Eelmine kord ma jõudsin nibin-nabin koju. On, jah. Akku oli punane. Päris pikka aega. Jõudu palm, kiirust palm, mitte midagi palm. Tähtsid koju jõudsid? Aga koju jõudsid. Mul iga üks päev oli päris, päris hapu seis oli. Ma jõudsin koju. Näitas mulle, et 2% on akut veel, saad aru. Aga ära sõitis koduni, noh. Kui kaasi laudsin, siis oli niimoodi, et 10, 5, 6, 3, 2, laudsin lahti kaasi, 10, 15, 20. Tal on nii suur akku, et ta laeb ennast vahepeal nagu juurde. Oota, kas ma siit tohib üle? Siin on jah valgus. Alati võib. Alati? Vahel ei tohi jääda. Vahel ei tohi jääda. Praegu ma lähen, et see... Parkimise konto on seisab. Kamerad on peal. On, jah. On, on. Näe, kamera on ka ilusti kinni veel, jah. Päris hästi, jah. Ma pärast tõmban ta kodus, kui ma selle teise panen siia, siis ma niimoodi, et seda siit välja väga ei saan. Jääda. Sa mõtlin, et peaks vaatama endale mingi sellise selle hoidiku, mis käib nagu vaikselt üles alla ja parem, et mõtleta nagu, et ta ei väriseks nii palju. Et käiks see plõks koos telefoniga siit ära vaata. Et siis telefon on kindlal. See on praegu on see ootepaus. Foor unustas meid ära. Ütles, et seiske mehed, seiske veel, minge kiirustage. Ma olen teil kuhugi kiiret. Pärast on näha kamera, mis natuke viltu kohe, kuidas see film jääb, aga noh. No nii, lähme, sõber. Saan sulle pärast anda neid. Aru, kus ma see... See ei taru, aga...
Päike hakkab vaikselt loojuma, no väga hea jõuangi mõnusat koju soojaga, no mine. Korralik krossi tee vaata, enne. Munja. Munja, munja. Oh, see on mu lemmik. Lahtine kruus.
Nii, kut siit. Ah, lähed otsa. Teeme vähe päti sõitu kiirus katseid vä. Ei mõelge, ma julge seda videot näite, kes kõige hullult sõidavad. Ja rahulikult, rahulikult, jah. Seda me ei tea, kas sa sõidad rahulikult. Kui minul oleks sõike tõuks. Mis sa pärast roheline? Kõnd oleks kogu aeg põhja. Oleks, jah. Läige meel. Läige kaks. On hea, kui sa vahepeal eest ära läheks. Ma saan jälle punni võtta, tulen 40 järgi jälle vahepeal.
Ta on ära kadunud. On? Aku on nii palju tõi. Jah. Nii ei tohi sõita, nagu ma sõidan. Kihutad raisk.